Nɛy ti ŋuan kä Nuäärä cikɛ confuse. Ci na confuse kɛ mɛn da̱a̱n ɛ lɛt ja̱a̱ŋɛ. Ala ja̱a̱ŋ tin te kɛ SPLM-IO guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn ni i̱ tekɛ thi̱n kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nhɔk. No. Ci kɛn te kɛ SPLM-IO kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nhɔk. Kɛn kɛ nɛy ti ca muc kɛ yio̱w. Juɔ̱r kɛ nikɛ. Ca muc kɛ yio̱w ca jiön ɣöö ta̱a̱ kɛ SPLM-IO la symbol. Cä nyuɔ̱n yɛn ɣöö kɛ yɛn Nuäärä kiɛ cuŋ yɛn kɛɛl kɛ kɛ. But mi ci gua̱a̱th ben then bia rɔ woc. Ɛ jɛn ruacɛ da̱a̱n i̱ ci kɛn ɛ kuɛn nɔmɔ. So ɛn ta̱a̱diɛn thi̱n ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ. Kɛn i̱ ti kɔn tin la ja̱a̱ŋ kɛ SPLM-IO. Teni kɛn thi̱n la symbol i̱. Mi ruac kɔnɛ cikɛ defect kɛn diaal. Cikɛ loc ni jɔk ni kä ja̱a̱ŋ ni gua̱a̱th ëëdan bikɛ thi̱n kɔ ci kɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ca Riek Machar ca jɛ yiɛn. So Riek Machar cɛ thil lua̱ŋ a jɛn ɛ da̱a̱n ɛn guic kɛnɛ. So kɛ ni ti kuakä nikɛ. So cia bi surprise ɛn ɣöö ɛŋu mi ci ja̱a̱ŋ cikɛ thiac cikɛ ja̱a̱ŋ ti kɛ ja̱a̱ŋ Northern Bahr el Ghazal kä Awil. So jɛn dhɔr da̱a̱n bi Bol Mel bɛ thi̱n. Okay. Ɛnɔ. Ko jɛn dhɔr da̱a̱n bɛ thi̱n diɛw jɛ cia jɛ dee expect ni ɣöö kɛn nɛy ti i̱ bi kɛn te kä kumɛ Doctor Riek Machar. Cɛ dee mi tok ma kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ Kiir Mayardit. Okay, cuŋ kɛn kɛ Kiir Mayardit. So whatever damage they done already cɛ work out. Kɛ mi nan yɛr mi nan ikɛn lät kä Nuäri, kɛn yɛr already. So cɛ pass. Okay. Yeah. So jɛn da̱a̱n bia ŋa̱c ɛn mɔnɛ. So ɛn SPLM-IO nɛy ti kɔn dee cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ Nuäärä. Yɛn Nuäärä diaal kɛ yɛn nɛy kɔn dee cuɔ̱ŋ kɛ thi̱n. All of you, but ca yɛ divided into sections. Ca yɛ divide kä part ni. Okay. Ɛ part ni mi lo̱k jɛ ko̱r Doctor Riek Machar thi̱n, ɛ part ni mi lo̱k jɛ ko̱r ŋuŋu thi̱n. Kui̱ yɛn ɛm nɛn tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Ɛm diɛn ɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kä part kɛl. So when time come kɛ kui̱ny gui̱ni cɛ thuɔ̱k ba yɛ block out yɛn Nuäärä kɔn in lat ɣöö tëëkɛ Nuäärä bi kuäär bi jek. So thil Nuäärä bi kuäär jek when it come to election. Ko ɛn tɛm right now, rɛy SPLM-IO ti nath ni ti lar ɣöö kɛ ji̱ SPLM-IO ti la ja̱a̱ŋ. But mi ci time ben during the election kɛn diaal ti bikɛ kuany kɛ piny. Yɛn ɛ gua̱th ba yɛ cu pal in dɛɛr ɛmɔ yɛn ɛ kɔl la Nuäärä. So please watch out. Guic mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ ja̱a̱ŋ di ti pɛl kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɛn mi naan lɛt kɛnɛ la yur kɛn yio̱w ti ŋuan piny thousand of dollar ba ram mi guic kɛ rɛy Nuäärä nɔmɔ ɣöö tëëkɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t ba jɛ jur. Ca jur yɔ yɛ thuɔ̱k bɛ Nuäärä bɛ ba̱ny piny. Jɛn la, this is the tactic they are using right now. So yɛn mi cia bi car kɛ duɔ̱p dan di yɛn wä kɛ jɛ. Ɛnɔ dɛk yɛ run kä buɔ̱n bi ram min kɛ part dɛ i̱ ta̱a̱ kɛ part dɛ nɛ min la li̱w nɔ ci nɛ i̱ ti cuɔp kuɔr kiɛ ki̱th ci cuɔ̱ŋ jɔr bi gui̱n ɛ wä to ci buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ thilɛ rat diɛn mi dee lɛ wä kui̱ci kui̱ci mi. You don't know nɔ ji̱n dɛk du yɛn ɛ dämuɔɔr mɔ mi yɛn dɛk piny bi ram wä to tëë ci man dɛ bi support, bi ram wä ko tëë ci man bi support. During the election all of you bia te lɔr baŋ. Thilɛ bia jek cäŋ kɛl. So kap rɔ̱dun ɔ bum, kap rɔ kɛl. Yɛ ca däk, bia däk piny, bia gui̱n ɛ panɛ mɛ to tekɛ thi̱n mɛn it. No, these are people ti la symbol rɛydun yɛn ji̱ SPLM-IO mɛn ni nɛy ti kɔn tekɛ buɔ̱n ti kɔ̱kiɛn kɛ symbol. Nuɛɛri mɔc run kɛl mi bia cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ, please.